Ni bula vinaka ragone vei kemuni kece sara na vakarorogo tiko mai, e saravi au tale tiko ga mai ena Viti FM Facebook Live, vaka tale ga na YouTube channel ni Viti FM. Ena yakavi vinaka nikua, Suru na Belo kei Total Energies. Vinaka, vinaka, vinaka vakalevu sara Total Energies ena vuku ni nomuni veitokoni ena yakavi vinaka edaidai, mai da mai veisemati tu kina ena vuku ni noda veinanumi tu na sere. Suka tu na cakacaka, vei kemuni kece na dau sema tu mai loma ni basi, loma ni taxi, loma ni mini basi. Sa vananumi vinaka tiko yani vei kemuni kece sara ena yakavi vinaka edaidai. Vei kemuni kece na veiwekani, kevaka o draiva tiko mai qori, o sa vakila ni sa mamacedru mai na nomu taulili, rogoca. Gole sara vakadodonu ena tabana ni veiqaravi ni Total Energies, me ra laki vakatawana vakavinaka o koya na waiwai totoka, me rawa ni vakaciva ka vakaciva vinaka kina na nomu itaulili. E vei kemuni kece sara veiwekani sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua, dou vata mai na sala ni kaburaki oka na Viti FM, dou mai nomu likes, dou nomu like, dou nomu share ena vuku ni noda live ena yakavi vinaka edaidai. Bula vinaka, bula vinaka vei kemudou na lewe 14, dou sa sarasara tiko mai, rogoca na ka ga mo cakava, vakalekalekataka ga mai nomu veinanumi ena sere. Biuta mai nomu veinanumi ena sere, cemudou, qai biuta mai ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Timane Bulai. Bula vinaka Timane Bulai. Bulou Viti RI. Balewai. Au kila ni mamacedru tiko mai na vanua levu o Niusiladi o Bulou Viti RI. Vakavinavinaka tiko vei kemuni kece sara veiwekani sema tiko mai. Vinaka vakalevu sara Bulou Viti RI vata kei iratou na vuvale na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Joki Raikabula. Dou bula vinaka mai Dover, UK, ena yakavi vinaka edaidai. Suliano Naborisi. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Comment mai. Comment mai, dou mai nomu like, comment, share-taka na live video qoka ena yakavi vinaka edaidai ena vuku ni noda veinanumi tiko ga ena sere ena yakavi vinaka edaidai. Rogoca. Viti FM, Suru na Belo kei Total Energies, Total Excellium. Ni sa bula vinaka na turaga, marama, cauravou kei na goneyalewa, ni bula vinaka ragone, ni sa kidavaki na wase ni gauna ni Suru na Belo kei Total Energies. Me vaka ni sa vakaraitaka tiko yani vei kemuni kece na draiva dau vakalori, kevaka ni sa kila ni sa mamacedru tiko mai na nomu motoka, gadreva beka e dua na waiwai totoka me kania ena yakavi vinaka nikua, siko yani ena tabana ni veiqaravi ni Total Energies, baleta na cava? Baleta ratou na vakatawana na waiwai totoka ena yakavi vinaka edaidai. Io, na vakabula tale vei Timane Bulai, bula vinaka. Suliano Naborisi. Na vakabula tale kina vei Ini Nakuiboca. Dou bula vinaka mai UK. Loma bibi tiko yani vei noqu momo levu na turaga ni Waivu mai Rewa. Ebola TVK, bula vinaka vei Bulou Viti RI. Lep Seru, bula vinaka. Ka vaka tale kina na vakabula tiko yani vei Isoa Lovaiwaqa. Bula vinaka vei Konone Ragitawa. Cucu pelopelo duadua e rakiraki. Sa dina. Bula vinaka vei Ellie Reid mai Melbourne. Ka vaka tale kina vei Tubuna Asi, bula vinaka taciqu mai Bozilta, New Zealand. Sere qori me qai vata vei iratou mai Dawasamu. Dou sa bula vinaka. Ilisoni Devo, bula vinaka mai Korosomo, ratou sa gone tiko qoka. Ena vale nei Anania. Dou sa bula vinaka. Tumeli ni Rogo, Roraga Ca. Dou bula vinaka mai Vatutu na Wakanadi. Dou sa bula vinaka mai Vatutu na Wakanadi ena yakavi vinaka nikua. Galo Ratuba, bula vinaka vei Talivai kei Naviniana Likutabua mai Maruruba ena yakavi vinaka nikua. Bula vinaka vei Nolani N Beka. Vaka tale kina na vei Camari N Ravisa. Bula re Camari Ravisa e Savu Nodro Savusavu. Bula vinaka vei Grace and Walter Ryland. Bula vinaka vei Grace and Walter Ryland, vei nomu tani qoka e New South Wales. Tweed Head, dou sa bula vinaka. Apo Tamai Akosi Tavurani, bula vinaka. Lagilagi Tuviani, Vani Toka, bula vinaka tamana. Ka vaka tale kina vei Amo Miti Sani Serbati mai Nasolobua, bula re. Wilame Kaseti, bula vinaka. Se tarava qori me qai vata ga vei iratou na nomu kina luvequ o Serumi kei Kerana. Ena cula Labasa ena yakavi nikua. Au na vakabula tiko vei Esbel TVK, bula sia. Vaka tale kina na vakabula tiko yani vei iratou ni lawalawa nei Tinai Soro. Bula vinaka vei Vani Koroi, Cassandra Adams, mai tau, bula vinaka. Vinaka vakalevu sara Tinai Lisa na sema tiko mai ena yakavi vinaka nikua. Mili Driso, e tarava qori me qai vata ga na vuvale vakai Vakatau i Nailaga. Eni Lesu mai Viti, dou sa bula vinaka. Timane Bulai, sere qori me qai vata vei iratou na vuvale mai Viti, e Lauwaki Settlement, Lautoka, bula vinaka vei mai Nabou. Bula vinaka mai na Bou Pine Station vei iratou na veitamani levu ka vakabibi vei Tupena e Navunivi ena yacana vakaturaga, ena yasana vakaturaga na Ra. Ena yakavi nikua Ini Dakuiboca, bula vinaka mai ACS, kei Luisa Tikina, dou sa bula vinaka ena yakavi vinaka edaidai. Ia vinaka tale kina marama, cauravou kei na goneyalewa, vakabula tu yani vei kemuni kece sara, bula vinaka vei Savenaca Vunisasa Vuilagi, bula vinaka vei Meli Necalevu kei ratou kece sara na vuvale mai Brisbane, Meli Necalevu, Rodonia, Litia, Ethel kei Meli Junior, Leps Toga, bula vinaka. Ko Konone Ragitawa, bula vinaka na squad ni Biosecurity, Toba Mabeti, Qoka i Nadi, Sigatoka kei Rakiraki, dou sa bula vinaka. Bula vinaka vei Limiva, Kiakava, Waqaitamana, se tarava qori me qai votai vei iratou na New World staff e Ba. Ena yakavi vinaka nikua, e. Isa, dou bula vinaka Tubuna Asi, Balkla, mai ga qo i Niusiladi. Isa. Savenaca Vunisa, bula vinaka vei Josevini Meitamani, mai Natutu, kei Hasan Ali, bula vinaka qo ga i Caubati, ena yakavi vinaka nikua. Toni Torolada, dou sa bula vinaka tale. Sa vanuinui vinaka levu tiko yani ena vuku ni veisemati, ena yakavi vinaka edaidai, e. Ia na vakabula tu yani vei kemudou kece sara na ilawalawa, dou vata voli mai ena yakavi vinaka nikua, ena vuku ni Suru na Belo kei Total Energies. Na vanuinui vinaka levu tu vei kemuni kece sara na veiwekani ni sa sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Au kila ni vuqa sara na vanua eda veisemati voli kina, sa tekivu beka tiko na grog, e vaka tale ga kina so beka na bilo ti lalai eda gunuva tiko, so sara via kana, kana rawa, kana rawa, kana rawa, kana rawa. Sa voleka mai qo ratou tavale, e? A voleka mai qo ratou tavale. E so ra sa qai vodo tiko loma ni basi, e? E so sa ra qai, isa, sa ra dau na dui vale. Sa ra rai yani vaqo, sa ra wadra tu mai, sa ra nanuma ga me ra sa suku tale vanua ni cakacaka, baleta na cava, ni sega tu ni buta na kakana. Isa. Bula vinaka vei Isimeli Muaruarua. Bula sia vei iratou na gatani, bula sia, bula sia Isimeli. Tubuna mai Vusuya, Nausori. Tiki Ba, dou bula vinaka. Vinaka vakalevu sema tiko mai Senitiki, Tinai Ale. Bula vinaka mai Vunise, Tokaimalo mai Ra. Emele Kinsmere, dou bula vinaka. Vata na sere vei kemudou kece sara. Aisake Sigarara. Bula vinaka, se tarava qori me qai vata ga i Victoria ena yakavi edaidai, e. Io, vanuinui vinaka tale vei kemuni kece sara na veiwekani ni dou vata voli mai ena nomuni sala ni kabu retio ka na Viti FM. Kaidelai, vakarorogo tale ni qo i Deuba, totoka na veiqaravi, sa vanuinui vinaka levu tiko yani ena yakavi vinaka nikua. Vaka tale ga kina vei kemudou kece sara na ilawalawa dou sema tiko mai qo ena yakavi vinaka edaidai. Belinda Marawa, bula vinaka. Rogoca, rogoca. Suru na Belo kei Total Energies, Total Excellium. Ia, Suru na Belo kei Total Energies ena yakavi nikua, na vakabula tiko yani kina vei Belinda Marawa. Vinaka vakalevu na sema tiko mai, vaka tale ga kina vei Naibuka Tukuasa. Bula vinaka na yavusa, io, vanuinui vinaka tale vei kemudou kece sara. Peni Tavaga, bula vinaka, vaka tale ga kina vei kemudou kece sara na ilawalawa ni Pirina Lewa Nukuvulau. Sema tiko yani qo na Dovu Wainimala i Tasiri. Dou sa bula vinaka. Vaka tale ga kina na vakabula tiko yani vei Nani Uluiviti. Bula vinaka vei Sera Volavanua. Kei ratou kece sara na vuvale. Miriam William, bula vinaka, Delai Nabua. Vaka tale ga kina vei Gins Vatulau. Dou sa bula vinaka na kabani na Semtex Solution ena yakavi nikua. Losa Lini Dovi. Vinaka vakalevu sara na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Na vanuinui vinaka levu tale ga vei tamai Tomu. Vinaka vakalevu na sema tiko mai Labasa ena yakavi vinaka nikua. Sa vanuinui vinaka levu tiko ena vuku ni veisemati ena nomuni sala ni kabu retio ka na Viti FM. Elenoa Qolomai Meme, se tarava qo me qai vata ga vei Ela mai Vua, Labasa kei Rosi Maria e Siberia, vakabibi ga vei kemuni qo ga e Pacific Harbour. Vinaka vakalevu sara Elenoa na sema tiko mai ena yakavi vinaka edaidai. Konone Ragitawa, bula vinaka mai Dodua mai, o Doko Vili, o Simi, o Skippy, o Arvid, o Michael Make na Irai, live mai vei ga vei Cucu Pelopelo ena yakavi vinaka nikua. Royal Qarapoda, au sa bula nako, qo ga mai Dallas County, Tasiri. Vinaka vakalevu sara sema tiko mai, vaka tale kina vei Sidi Kimora. Sidi Kimora, bula sia. Vinaka vakalevu sara vei kemudou kece sara na dau vukaca tiko na lomalagi. Sa vakanuinui vinaka tiko kina vei Sidi Kimora, kei ratou kece sara na ilawalawa. Bula vinaka vei Bunataka, sema tiko nikua, kei Veiseisei Vuda, kei Toma Mataitini, dou sa bula vinaka. Suliane Laso, bula vinaka mai Oni Place, Navosai. Sa vakanuinui vinaka tiko kina vaka tale kina vuvale nei Kelemete Kaci. Vinaka vakalevu sara taci na sema tiko mai kei Suliane Laso ena yakavi nikua. Joete Sayabo, dou bula vinaka. Dou vinaka vakalevu sara sema tiko mai ena yakavi nikua. Tamai Tuvere, dou sa bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai o Delai, mai Delai Labasa, o Jone Tuvere, o Mika kei Maritino, vinaka vakalevu na sema tiko mai ena yakavi nikua, vaka tale kina vei Lavinia Lewa Qovu, dou sa bula vinaka mai Lautoka, e. Vaka tale kina vei Keli Komai Totoya, bula vinaka, vinaka vakalevu na sema tiko mai na FNB team mai Kokomo Resort, dou sa bula vinaka. Lomalevu tale tu ga ni vei iratou kece sara na Marine Boys mai Kokomo ena yakavi vinaka nikua. Mosese Mena Junior mai Koronatoga, qo ga na vakainadi, kei Isaia Cudra, dou sa bula vinaka. Qo ga na valenibula levu e Lautoka. Mai na valenibula levu e Lautoka, CCU Ward, dou bula vinaka vei Vila Mata kei ratou kece sara na dauniveiqaravi mai na valenibula levu e Lautoka. Au sa vakabula tale vei kemuni kece na nasi, kemuni kece na vuniwai, vaka tale kina liga ni veiqaravi kece sara mai Lautoka ena yakavi vinaka edaidai. Ia vinaka tale kina marama, cauravou kei na goneyalewa, kei tale sara mai cava kina na noda Suru na Belo kei Total Energies. Ia nomuni toka e dau veiqaravi Samu Turagatani, dua nomu